بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан рукугӀалда хадуб гьабизе тӀадаб рукнулъун жиб кколеб «СамигӀаллагьу лиман хӀамидагь» абун витӀун чӀеялъул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана какил 14-го рукнуялъул анлъабилеб рукну бугин абун, суннатаб как бала бугонанигицин мугъчӀвай гьабулеб рагӀиялда рекъон, «СамигӀаллагьу лиман хӀамидагь» абун витӀун чӀей, гьеб анлъабилеб рукну бугин абун нехеца цебесеб дарсида цӀалана. Хадусанги нехеца цӀалана гьеб «СамигӀаллагьу лиман хӀамидагь» абун витӀун чӀей чиясе хӀакълъулин абун, лъугьулин абун, рукугӀалдаса хадуб жив тӀадвуссиялдалъун, рукугӀ жинца кисан байбихьараб доб бакӀалде жив тӀадвуссиялдалъун. Нехеда лъала рукугӀ гьабилалда цеве как балев чи жив витӀун чӀолевлъи, додинан жив витӀун чӀеялде тӀадвуссиялдалъун игӀтидал чиясе лъугьунин абун нехеца цӀалана, ай «СамигӀаллагьу лиман хӀамида» абун витӀун чӀей лъугьунин абун, батӀалъи гьечӀин абуна нехеца дов чи вахъун чӀезе кӀоларгун, гӀодокӀун как балев вугонаниги дов витӀун чӀезе кколин абун рукугӀалдаса хадуб, рукугӀ жинца байбихьараб бакӀалде жив тӀадвуссиялдалъун досие игӀтидал, ай «СамигӀаллагьу лиман хӀамида» абун витӀун чӀей лъугьунин абун. Хадусанги нехеца цӀалана суннатаб бугин абун, рукугӀалдаса эхеде вахъунаго абизе «СамигӀаллагьу лиман хӀамида» абураб рагӀи. Гьединго нехеца абуна, цӀалана суннатаб бугин абун, гьеб рукугӀалдаса эхеде вахъун витӀун чӀараб мехалъ абизе суннатаб бугин абун: «ربنا لك الحمد ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد» абураб дугӀа цӀализеги суннатаб бугин абун. Гьеб дарсил ахиралдаги нехеца цӀалана доб «ربنا لك الحمد ملء السماوات وملء الأرض» абураб, гьеб дугӀаялда жаниб бугеб «ملء» абураб рагӀиялда ахиралда «у» абун цӀализеги бегьулин абун, гьединго «а» абун цӀализе бегьулин абун, ай «ملآ» абун цӀализеги бегьулин абун, гьединго «ملء» абун цӀализеги бегьулин абун, нехеца цебесеб дарсил ахиралда гьеб баян абун цӀалана. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: «وأن يزيد من مر أهل الثناء والمجد أحق ما قال العبد». Суннатаб бугила гьединго тӀаде цӀикӀкӀинабизе, ай «ربنا لك الحمد ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد» абураб дугӀаялдаса хадуб, «سمع الله لمن حمده» абун витӀун чӀванхъа абулеб гьеб дугӀаялдаса хадуб, тӀаде цӀикӀкӀинабизе суннатаб бугила нехеца цеве рехсон арав чияс, ай отдельно как балев вугев чиясги, гьединго гӀурхъи жодое чӀезабураб, ай 20 чи абун, 30 чи абун, гьединан гӀурхъи чӀезабурал чагӀазул имамасги тӀаде цӀикӀкӀинабизе суннатаб бугила «أهل الثناء والمجد أحق ما قال العبد» абураб гьеб дугӀа тӀаде цӀикӀкӀинабизе суннатаб бугила дов гӀурхъи жодое чӀезабураб гӀадамазул имамасги, гьединго отдельно как балев вугев чиясги, ай БетӀергьан Аллагь, мун вуго дуе рецц гьабиялъе агьлулъунги, гьединго мун кӀодо гьавиялъулги, ай кӀодолъиялъулги агьлулъун мун вугин абун. «ربنا لك الحمد ملء السماوات وملء الأرض» абураб гьеб дугӀа, «أهل الثناء والمجد» абураб гьеб бакӀалде щвезегӀан гьеб рагӀи бугила, лагъас абулеб рагӀиялъул бищун рекъараб рагӀи абураб гьеб дугӀа цӀализе суннатаб буго. «وكلنا لك عبد لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد». Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго гьеб дугӀаялъул продолжение: «Ниж киналго, БетӀергьан Аллагь, дуе лагъзал руго, дуца кьураб жо нахъе чӀвалев чи гьечӀо, ай дуца кьураб нигӀмат нахъе чӀвалев чи гьечӀо. Гьединго дуца нахъе чӀвараб нигӀмат кьолев чиги гьечӀо. Бечелъиялъул БетӀергьанасе бечелъиялъ пайда гьабуларила, дудасан бугин абун бечелъи, БетӀергьан Аллагь». Гьеб дугӀа тӀаде цӀикӀкӀинабизе суннатаб бугила нехеца цеве рехсон арав, ай отдельно как балев вугев чиясги, гьединго гӀурхъи жодое чӀезабурал чагӀазул имамасги гьеб тӀаде цӀикӀкӀинабизе суннатаб бугила, ай «ربنا لك الحمد ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد» абураб гьеб дугӀаялдаса хадуб тӀаде цӀикӀкӀинабизе суннатаб буго «أهل الثناء والمجد أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد абураб гьеб дугӀа тӀаде цӀикӀкӀинабизе суннатаб бугила дов отдельно как балев вугев чиясеги, гьединго дов жодое гӀорхъи чӀезабурал чагӀазул имамасеги гьеб тӀад цӀикӀкӀинабизе суннатаб бугила. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: وسن قنوت بصبح أي في اعتدال ركعته الثانية بعد الذكر الراتب على الأوجه. Суннатаб бугила рогьалил какилъ, ай кӀиабилеб ракагӀаталда рогьалил как балаго, «СамигӀаллагьу лиман хӀамида» абун витӀун чӀараб мехалъ, гьеб бакӀалда магьдина цӀализе суннатаб бугила. Ай, доб «СамигӀаллагьу лиман хӀамида» абун витӀун чӀараб мехалъ доба нехее бачӀараб, ай чӀараб зикруялдаса хадуб бергьинабураб рагӀиялда рекъон, кӀиабилеб ракагӀаталда «СамигӀаллагьу лиман хӀамида» абун витӀун чӀараб мехалъ, рогьалил какилъ магьдина цӀализе суннатаб бугила, ай «اللهم اهدنا فيمن هديت» абулеб гьеб дугӀа цӀализе суннатаб бугила. وهو إلى من شيء بعد. Гьеб зикруги бугила, доб «СамигӀаллагьу лиман хӀамида» абун витӀун чӀараб мехалъ нехее чӀараб, ай бачӀараб зикру бугила, «من شيء بعد» абулеб бакӀалда щвезегӀан нехеца цода цебегӀан рехсараб дугӀа, ай «ربنا لك الحمد ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد» абураб гьеб бакӀалда щвезегӀан, гьеб дугӀа гьабун хадуб, гьелдаса хадуб магьдина цӀализе суннатаб бугила, рогьалил какилъ кӀиабилеб ракагӀаталда «СамигӀаллагьу лиман хӀамида» абун витӀун чӀараб мехалъ доба цӀалулеб гьагъаб дугӀа цӀалун хадуб магьдина цӀализе суннатаб бугила. واعتدال آخرة وتر نصف آخر من رمضان للاتباع. Гьединго магьдина цӀализе суннатаб бугила Рамазан моцӀалъул кӀиабилеб бащалъиялъул витруялъул как балаго, ай Рамазан моцӀалъ 15-абилалдаса хадуб, Рамазан моцӀ лъугӀизегӀан гьениб цинги витруялъул как балаго, ахирисеб витруялъулъи магьдина цӀализе суннатаб бугила Рамазан моцӀалъул, ай Рамазан моцӀалъ 15 къо араб мехалъ Рамазан моцӀалъул витруялъул как балаго, ахирисеб витруялъул гьагъаб ахирисеб ракагӀаталда магьдина цӀализе суннатаб бугила гьеб Рамазан моцӀалъул 15-абилалдаса хадуб витру балаго, витруялъул ахирисеб ракагӀаталда аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда нахъвилълъиналъ гӀоло. Аварагасги саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас витруялдаги гьединго рогьалил какилъги кӀиабилеб ракагӀаталда «СамигӀаллагьу лиман хӀамида» абун витӀун чӀараб мехалъ магьдина цӀалуланила, гьединан аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда нахъвилълъиналъ гӀоло суннатаб буго рогьалил какилъги гьединго Рамазан моцӀалъул кӀиабилеб бащалъиялда, ай 15-абилалдаса хадуб витруялъул ахирисеб ракагӀаталда магьдина цӀализе суннатаб бугила. ويكره في النصف الأول كبقية السنة. Карагьатаб бугила магьдина цӀализе тӀоцебесеб бащалъиялъул, ай Рамазан моцӀалъул тӀоцебесеб 15 къоялъулъ витруялда магьдина цӀализе карагьатаб бугила. ХутӀарал, ай Рамазан моцӀ гуреб цогидал саназулъ витруялъул как балаго магьдина цӀализе карагьатаб бугеб гӀадинан, тӀоцебесеб 15-го Рамазан моцӀалъул къоязулъ витруялъул какилъ магьдина цӀализе карагьатаб бугин хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. وبسائر مكتوبات من الخمس في اعتدال الركعة الأخيرة ولو مسبوقا قنت مع إمامه. Гьединго магьдина цӀализе суннатаб бугила хутӀарал фаризаял тӀадал каказулъги, ай щуябго какалдасан гьеб щуябго какилъги магьдина цӀализе суннатаб бугила ахирисеб «СамигӀаллагьу лиман хӀамида» абун витӀун чӀараб мехалъ гьеб ракагӀаталда, витӀун чӀараб мехалъ «СамигӀаллагьу лиман хӀамида» абун, доба цӀалулеб дугӀа цӀалун хадуб жиб-жиб фаризаяб какилъги магьдина цӀализе суннатаб бугила доб магьдина цӀалулев чи жив кватӀун вачӀарав чи вугонигицин, ай, мисалалъе босун, ахирисеб ракагӀаталда кватӀун вачӀарав чияс имамгун цадахъ магьдина цӀалананигицин, гъос жиндирго ахирисеб ракагӀаталда магьдина цӀализе хутӀарал фаризаял тӀадал каказулъги суннатаб бугила. Кида хутӀарал фаризаял тӀадал каказулъ магьдина цӀализе суннатаб бугебин абунанани, لنازلة نزلت بالمسلمين ولو واحدا تعدى نفعه كأسر العالم أو الشجاع. Доб жиб-жиб фаризаяб какилъ нехеца абуна, вассалам Магьдина цӀализе суннатаб бугин абун ахирисеб ракагӀаталда. Гьеб Магьдина цӀализе суннатаб бугила доб тӀаде бачӀараб балагь нахъе чӀваялъе гӀоло. Ай, балагь бачӀун бугонани бусурбабазда тӀаде, цо бусурбанав чиясе тӀаде бачӀараб балагь бугонанигицин, жиб-жиб фаридаб какалда, ахирисеб ракагӀаталда «СамигӀаллагьу лиман хӀамида» абун витӀун чӀараб мехалъ, доба гъоб дугӀаги цӀалун хадуб Магьдина цӀализе суннатаб бугила жиб-жиб фаридаб какилъ. Цо бусурбанав чиясе тӀаде балагь бачӀараб бугонанигицин, гъо бусурбанав чиясул пайда жиб цогидазе перехадит гьабулев, ай, хутӀарал гӀадамазе гъо бусурман чиясасан пайда бусурбабазде бахуней, бусурман чиясе тӀаде балагь бачӀарнанани, гьеб мехалъ Магьдина цӀализе суннатаб бугила жиб-жиб фаридаб какалда. Мисалалъе босун, гӀалимчи вуго, гӀадамазе пайда жиндасан бахунев чи. Гьев гӀалимчи кафурзабаз пленалъе ккунанани, жиб-жиб фаридаб какилъ Магьдина цӀализе суннатаб бугила. Яхъунани, цо бахӀарчи дов кафурзабаз пленалъе ккунанани, гьединан пленалъе кквеялъе гӀоло, гьеб балагь нахъе чӀваялъе гӀоло, жиб-жиб фаридаб какилъ Магьдина цӀализе суннатаб бугила ахирисеб ракагӀаталда. وذلك للاتباع، وسواء فيها الخوف ولو من عدو مسلم والقحط والوباء. Щай Магьдина цӀализе суннатаб бугебин абунани, жиб-жиб фаридаб какилъ ахирисеб ракагӀаталда «СамигӀаллагьу лиман хӀамида» абун витӀун чӀараб мехалъ доб дугӀаги цӀалун хадуб Магьдина цӀализе щай суннатаб бугебин абунани, гъо балагь бачӀараб мехалъ доб балагь нахъе чӀваялъе гӀоло. Щайгурелъул аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасда нахъвилълъиналъе гӀоло. Аварагасги саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас моцӀалъ Магьдина цӀалунин хъвалеб буго «ИгӀанату тӀалибин» абулеб тӀехьалда, ай, Биърун МагӀунат абулеб бакӀалда рекӀкӀ гьабун, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул Къуръан рекӀехъе лъалел асхӀабзаби чӀвараб мехалъ, аварагас моцӀалъ дол чагӀазе квешаб дугӀа абунила. Аварагас гьединан дугӀа абулеб букӀиналъе гӀоло, аварагасда нахъвилълъиналъе гӀоло, доб балагь нахъе чӀваялъе гӀоло, бусурбабазда тӀаде жиб бачӀараб, цо бусурбанав чиясда тӀаде балагь бачӀараб бугонанигицин, доб бусурман чиясул пайда жиб цогидазе бахунеб, гьединаб бусурман чиясда тӀаде балагь бачӀараб мехалъ, аварагасда нахъвилълъиналъе гӀоло жиб-жиб фаридаб какилъ Магьдина цӀализе суннатаб бугила. БатӀалъи гьечӀин хъвалеб буго Зайнуддиница, доб балагьалъулъ хӀинкъи букӀайила, ай, бусурбабазда тӀаде хӀинкъи бачӀун букӀайила, батӀалъи гьечӀила хӀинкъи бачӀун букӀайила, бусурманав тушманасдасан, мисалалъе босун, зулму абулев бусурман чи вукӀун, бергьарав додинав чиясдасан хӀинкъи бачӀун букӀайила бусурбабазда тӀаде, яхъунани ракъдаллъи бачӀун букӀайила бусурбабазда тӀаде, ай, цӀад бачӀогун гьединан ракъдаллъи тӀаде бачӀун бугонани, жиб-жиб фаридаб какилъ ахирисеб ракагӀаталда Магьдина цӀализе суннатаб бугила. Гьединго батӀалъи гьечӀила бусурбабазда тӀаде, цинги гъоб росулъе чума жинда абулеб, ай бахунеб унти, хех гьабун бахунеб унти, гьединаб унти бачӀун букӀайила, батӀалъи гьечӀила. Жиб-жиб фаридаб какилъ Магьдина цӀализе суннатаб бугила гьединан тӀаде балагь бачӀараб мехалъ. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги цӀалараб гӀелмуялда гӀамал гьабизе. Нехеца гьаб дарс гьанив тела. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.